Hey guys, ndicela ningandivi wrong ne. I understand amalapha life is miserable most of the time, so ubo celebrate small victories. But ayikhona mani abanye benu bayabaxa ngokufundini. Umuntu usefuna ukcongratulate for ucalculate i-given angle. Sithe ezinye isimenqe apha kumi, ankile uyaguga. Yaske namthi ndwanya ngamehlo ke mna ngandaphendula because andiyabulindele AP response. Ayikhontsha mos le information azanalo sixwa impompo. That is the natural progression of life. Uyazalwa ukhule uguge. It's not like uboyomva yena kuqala. But ke akuxoka mos xa kuthiwa it doesn't take much to stimulate ingqondo encinci. So xa im-excite yena le information, congratulations slow learner. But ke asikho lapho namhlanje guys. Xa ngena kwipage yakhe, hayibo ayikho fresh yona kuqala mos le mkuthunkuthi. Ndiyabona shem li-2K eline-body kit kasisiNonkululeko we-80s. Kubona lawe ixhoxo eline-mileage e-reasonable. It looks good on paper but ibhodi libunga engathi ityiwa ngamanzi olwandle. But ke ngumntu naye shem lasisi man. Yo, onqena lo screenshot ke nimfaka kule video because niyaphinda nithi lo bhoti ufuna iclient ngomntana abantu. Akho nto engelo bhongo ezimenqeni.